guide us on that. Mr. Speaker, Honorable members, Mr. Honorable Speaker, members, sir. Honorable Winnie, you have submitted, Honorable Mana submitted your proposal. Eki kiizireho bwanyima ya bakansara kutuzoora ngu ambyurensi ei babaire bashabire kuza Igara West ekatwarwa Igara East kandi ahari ambyurensi endiijo bakansara nibetombeitera abeebembezi abahaiguru ahabw'okuzaanisa amagara g'abantu aba Igara West. Ambulance nimanya ngu gavumenti President Museveni akagira ngu buri disiturikiti buri constituency esemeriire kuba nefuna ambulance. Omuri Bushenyi twinemu three constituencies, twinemu Igara East, Igara West na na municipality. Egi eshaaha haizire ambulance eizire ei bareetsire ekaza omuri Igara East. Kwonka okuza omuri Igara East oreba ngu n'amaani ga Mawanda na n'abandi abamuri enyima baahandiika ebaruha eyaizire kuruga owa Honourable Minister Louis Aceng wa Health erikumudayirekitinga ngu bakwate ambyurensi egyo egyende direct erikuza Kyabugiri. I second the motion that that ambulance remains at Kyabugiri Health Centre. And there are two. Because, yeah, even if there are two. Because being a health center four, it has very many patients. The location, and we are looking at the, at the, had recommended Kyabugiri Health Center 4 to be upgraded to the district hospital. So since we are planning that, we have received the second ambulance. Now if we say that this is a second ambulance, we should reallocate it to another health center 4, it means we are not supporting the other view of saying that we should promote Kyabugimbi to be at the level of the hospital. Abatuura bo nibagira ngu kikaijaho ahabw'okugira ngu omuny'eishengyero wa Igara West ku yaaherize kuhangura akaruuru, yaataasya mbarara abantu b'eishaza baaguma bataine w'okubarwanaho. Twine okushaasha kuhango ahabw'okushanga nkaitwe Igara West ahabw'okugira ngu tutwire twine memba wa paramenti. Itwe Nyabubare na munonga Igara West nitushaasha munonga ahabw'okugira ngu Nyabubare health centre eya kashatu bakagikora nibenda kugikora health centre eya kana kwonka ahabw'okugira ngu twine memba wa paramenti arikubaasa kuturwanaho so nikyo orikureebera Nyabubare nitubonabona na munonga Igara West yoona. Abantu baingi nibafunamu ahabw'okushanga baine ba purezidenti abakubagambira. Hati itwe aha twine kansera Andrew Mubanza nigwo akugezaho kukora nka memba wa paramenti kandi agezaho kukora nka kansera ahakuba niwe tukuhikiirire twena tukahikiirira ahakuba tukareebaga MP waitu orwakuba ari omu paramenti tukareebaga naagamba rundi naagira eki yakuturwanaho. So amatsiko goona tuba tugateire ahari omuntu omwe oha Andrew Mubanza nka kansera waitu wa LC5. Abataka batworekire oku barikufeerwa ebintu bingi okuruga omuri gavumenti ahabw'okutagira omwebembezi ngu nangwa n'eki bakuba baabahaire nka gavumenti nikihendera kitwirwe ahandi. Obwahati esente ku ziizire immediately zikiza last year last in the last financial year ku ziizire ziiza ziri conditional zikworeka ngu niziza kukora Rutooma. Rutooma neshangwa omuri Igara East. Kwonka orangwa ago gaba amaani ga Honarebo Mawanda. Honarebo Mawanda yaaza kuriya yalobinga esente ezi akabaire niziza kwombeka Nkanga zachanuringa twaza omu kanso twatongana. Aba baatworeka oku abantu abarikusingayo obwingi barikubonabona aha bikwatiraine n'entambura ey'abarwaire na munonga abakazi b'enda. Itwe nk'abantu ba Nyabubare nitusaasa munonga kushanga tukafuna MP ou twateereire akaruuru emyaka etaano eyehweire egyo kandi tihaine eki atuyambire nk'abantu ahakuba twine eirwariro nk'erya Kiyagaara esente ziriyo erikutuyamba akutuyamba aha by'okutujanjaba. Titwine ambyurensi ekubaasa kuba neetwara abakazi baitu ahakuba baine enda rundi bagiya nk'okuzaara. Kubanza ahabw'okugira ngu twine ambyurensi, abakazi oku Nyabubare health centre eya kashatu ku bakuzayo kuzaara baremwa babohereza Kitagata, oshanga omukazi takwebaasa taine sente z'okuza Kitagata bamwohereza KIU taine sente z'okumutwara Kitagata, omukazi abonabona. Mukuru w'abakozi ba disiturikiti ya Bushenyi Ku aimukire kugamba yaihaho n'akabaire kariho. Ogu ayorekire oku bataine muvugi oraaze kuvuga ambyurensi egyo, omushaara hamwe n'amajuta nigwo kushaba ngu bagireete aha irwariro erya Bushenyi Health Centre eya kana. I have interacted together with the DHO with all health center 3 in charges. At the moment, we don't have a health center 3 that is ready and on standby to run an ambulance. Gashakwa Olivia Kamusiime omuri Bushenyi.